No limit in the sky that I won't fly for you. No amount of tears in my eyes that I won't cry for you. Oh no, with every breath that I take, I want you to share that air with me. There's no promise that I won't keep. I climb a mountain that's none too steep. السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم exposant جديد، Lenovo جاب حاجة شابه بزاف، عجبتني، انا عجبتني عليها جيت لهذا le stand باش نتعرف على الاخ. السلام عليكم. مرحبا، مرحبا بكم. Je présente Yassine Allegui, on est le nouveau team Tunisia. Donc مرحبا بكم في salon SIB. SIB كما تعرفوا اليوم ولات une tradition في تونس، une tradition du multimédia, c'est l'occasion de l'année باش نتقابلوا احنا وال client final et on expose les dernières nouveautés en termes de technologie, en termes de PC, en termes de gaming. Et là, كما تشوفوا, on est au cœur du salon, donc عاملين un stand de Lenovo. Alors اسمح لي، mais le stand تاعكم هذا العام ديتو un grand stand par rapport العام اللي فات. العام اللي فات شفتكم stand شويه، بصح هذا العام lancé تو un produit عجبني بزاف. واش هذا le produit جديد surtout تاع les gamers؟ Exact, c'est vrai. Bon, la politique de Lenovo اليوم معناتها حتى على Nord-Afrique و entre autres تونس مشينا progressivement. Donc دخلنا في ال marché grand public et après دخلنا اكثر في les gammes. السنة عملنا le lancement de la gamme Legion، هي ال gamme تاع ال gaming جديدة Lenovo، وجات l'occasion, on a sauté sur l'occasion, ce salon, pour mettre l'univers gaming de Lenovo. C'est pas uniquement le produit, c'est le concept gaming Lenovo qu'on met. Donc كما تشوفوا stand كله orienté sur le gaming. On a mis des gamers professionnels sur un produit qui est au top de la technologie. Donc on présente là, on a notre gamme Legion de Lenovo, ce qu'on appelle aussi les Y Series. On peut le trouver, donc il y a les Y Series, les Y520, les Y720, que ce soit en notebook. Et la nouveauté, c'est qu'on a introduit les PC, les desktop gaming. Bien sûr, donc nos machines sont équipées de dernière génération en termes de processeurs. Par exemple, on est sur de l'Intel en 8e génération. C'est les meilleures cartes graphiques qui existent sur le marché. Donc aujourd'hui, toute la gamme Lenovo Legion Gaming, elle est équipée des cartes GeForce GTX. On parle de la 1050, de la 1060, on est à 4, on est à 6 Go. Les machines sont boostées, minimum on est du 16, on a du 32. Top des RAM, top des top. C'est le top du top. 500, 520, c'est ça? Right. C'est un PC portable هذا. C'est un PC portable, exactement. Parce que Il est juste là. Parce que j'ai remarqué باللي راكم دايرين un grand concours تاع les gamers يلعبوا ويربحوا، c'est ça? Exact, exactement. الحاجة اللي عملناها، donc on a ramené six gamers professionnels معروفين في تونس. Des Tunisiens. Deux Tunisiens. Donc, qu'est-ce qu'ils font? Ils sont en train d'accompagner les jeunes qui sont en train de jouer et on fait des concours entre eux. Et bien sûr, le gagnant, il a un cadeau Lenovo. يالله. بصح انا درك نهضروا franchement, le prix, est-ce que نشري Lenovo؟ علاش نشري Lenovo؟ Voilà. احنا اكثر حاجة عملناها في l'introduction، شفنا حكاية les prix، على خاطر اليوم attaquer le marché avec des prix, on parle معناتها de 2500 $ ou 1600 dollars, c'est exorbitant pour un jeune qui veut jouer, qui est dans le Surtout les cœur. Gamers. Un C'est gamer cher. Qui est dans, aujourd'hui on parle de communauté de gaming, c'est trop cher. Donc on a fait de sorte, on a étudié très très bien les prix pour faire bénéficier le maximum de gamers du produit Lenovo, des Legion. Aujourd'hui, on est pratiquement à des entrées de gamme, ce qui revient à 2000 dinars tunisiens. Donc si on traduit en dollars, on est à 700 dollars, ce qui est magnifique. Donc c'était la grande surprise du salon, c'est le prix du Legion. Maintenant, le Legion, la communauté des gamers connaissent très très bien le matériel, connaissent très très bien les marques, ils sont très bien calés et ils sont agréablement surpris qu'aujourd'hui ils ont le Legion, le Y Series à 700 dollars. Et là, je peux vous dire, aujourd'hui, il reste encore 2 jours du salon et on est en rupture de stock. يا خويا يعطيكم الصحة، وغادي نحبسوا خاطر الشعب راه بزاف بزاف بزاف. Ça fait plaisir, le stand, ça fait plaisir. يا خويا merci beaucoup، الله يعطيكم الصحة، و la prochaine ان شاء الله العام الجاي ثاني. مرحبا بكم في تونس، مرحبا بكم في تونس. حاجة قلنا pour les abonnés تاع KBK، قلنا حاجة spéciale pour les Algériens surtout. Les Algériens, vous êtes réellement des Tunisiens. واحنا nous sommes des Algériens, شعب واحد. Je vous adore. ما يسلم عليك. عايشك. Want you to share that. Alors هاد stand جيت spécialement عليه. علاش جيت؟ خاطر c'est un stand اللي دائما معمر. واش راهم يمدوا باطل ولا لا؟ غادي نشوفوا un responsable على هاد stand ونشوفوا كيفاش الناس راها فيه، الناس راهي تشري. C'est un produit اللي راه داير succès كبير surtout في la Tunisie، le produit Vision. علاش هاد le produit الناس راهم يشرو فيه؟ جيت spécialement من وهران، من l'Algérie، باش نشوف هاد le produit واش فيه حاجة اللي الناس راهي تعيط عليه. صبروا دقيقه، نحوس على le responsable. السلام عليكم، تفضل معايا monsieur. Alors راه جاي un responsable ونشوفوا هذا Vision واش كاين، واش ما كاينش، علاش الناس راهي تدي فيه. السلام عليكم، واش اخويا، لاباس؟ الحمد لله، الحمد لله. عرفنا ب le produit Vision كيفاش. Le produit Vision, c'est voilà, احنا une société installée en Tunisie, spécialité نتاعها tout ce qui est les décodeurs satellites. إن شاء الله bientôt on envisage باش نعملوا une diversité d'articles tels que les télés, l'électroménager, le blanc et tout. فهمتني؟ عندنا توا. قبل ما تقول لي شنو هما les produits، علاش الناس راهم عندكم بزاف؟ خاطر نعطيو la gratuité. اسمح لي، اسمح لي، سمك الله، سمك الله. سامي، سامي. سامي خويا، بشويش بشويش، غير بشويه. اللي كاين des stands اللي شويه، كاين des stands اللي فيهم الناس، les stands معمر ما شاء الله والناس تشري. الحمد لله، الحمد لله. Est-ce que راكم تمدوا باطل، c'est gratuit ولا كيف؟ نعطيو une gratuité. احنا عندنا tous les produits اللي عندنا توا في ال foire spéciale SIB 2017 فيهم 2 ans IPTV، 24 mois IPTV، 12 mois sharing avec une clé Wi-Fi. Le prix، c'est acceptable et abordable، 99 دينار فقط. 99 دينار، قول لي à peu près بالدولار باش نعرف، باش les Algériens يعرفوا. 45 دولار. 45 دولار، 2 ans IPTV. سمعوا يا جماعه، سمعوا، شوفوا التوانسة راهم يتفرجوا و le prix شحال: 2 ans IPTV، عام satellite sharing و multi stream. انا لقيت واحد، ها هو le fameux pocket تاعهم Vision، le micro هذا c'est un démo. Alors vraiment vraiment c'est un produit روعه. واش عندكم comme produit؟ كاين هذا le micro. عندنا هذا وعندنا. جيبهم لي، جيبهم لي، باش نشوف les produits، باش الناس يشوفوا les produits تاع Vision واش عندهم. عندنا كيف كيف le Pinnacle P 800 ميني. صح. هذا فيه زاد 2 ans IPTV، 24 mois IPTV، 12 mois sharing et le multi-stream. C'est-à-dire multi-stream، جماعة الخير، les abonnés تاع KBK، كاع العالم باش يفهم شنو ال multi-stream، c'est-à-dire تروح، صحح لي لاني غلط، صح، انا نقولها. Alors تروح لل satellite Eutelsat W5 وتتفرج les chaînes gratuites TNT française et TNT italienne. Sans internet، sans Sans besoin de rien. Alors كاين هذا. كاين هذا، voilà، هذا الموديل. عندنا le produit هذا زاد كيف كيف، le Pinnacle P 8100 avec les mêmes caractéristiques، les mêmes options. La même chose. Les mêmes choses. La même chose. Sauf que هذا ميني وهذا normal، والاخر الصغير الصغير اللي عندك ميكرو. انا غادي نقول لك الصح، انا هذا دخل في الجيب، سموه ما يوليش. ما يوليش. ايوا حنا حاجة كي تدخل في الجيب ما توليش. نديه، نديه. نديه. Pour les abonnés تاع KBK TV، باش نديروا لهم un tirage au sort. راك تعرف les abonnés تاع KBK TV يبغوا هاد les produits. En plus فيه عامين IPTV وعام satellite و multi-stream. وش هما les nouveautés prochainement غادي تجيبوا لنا؟ ان شاء الله عندنا des produits في ال 4K، عندنا des produits diversifiés، باش ندخلوا ان شاء الله بال Android، Android 4K OTT في 2 giga de RAM، 16 giga de ROM، معناتها presque le top ان شاء الله. خاطر j'ai remarqué باللي واحد يقول كلمة الحق، internet elle est super super bien في la Tunisie، c'est-à-dire عندهم connexion شابه بزاف، alors تساعدهم l'Android، يساعدهم l'IPTV. يا خويا يعطيك الصحه. بارك الله فيك، مرحبا بك خويا. الله يحفظك، merci beaucoup، شرفت. بالتوانسه وبالجزائريه وبالمغاربه الكل. الله يحفظك. Bon، مادام جبد على le Maroc، كاين Vision Maroc وكاين Vision Tunisie، le même produit؟ Les mêmes produits، ouais، pratiquement les mêmes produits. ثم des produits، إن شاء الله. On va essayer de diversifier. خاطر هي ال Vision Tunisie منين جات؟ جات succursale de Vision Technologie في ال Maroc. ان شاء الله، ان شاء الله بحول الله on va projeter باش نحلوا في الجزائر ان شاء الله. ان شاء الله. كيما اليوم بصح في الجزائر كاين حاجه، le montage، حنا ما كاينش l'importation، سيحبسوها، montage montage montage. Étudier ان شاء الله بحول الله في ايوا اليد العاملة الا كنخدموا les Algériens. يا خويا merci beaucoup. مرحبا بك. يعطيك الصحه. هادو كيما راهم نديهم cadeau، لا؟ يلا تفضل، صحه. هاك الميكرو، تهلاو في روحكم. انا خلي سامي وتهلاو في روحكم. Merci beaucoup، سلام. to share that. When it comes to you, want you to share that. Alors produit جديد بدلنا من les produits informatiques، دروك رحنا للتليفون. Alors كاينه une marque اللي راهي دايرة un grand succès surtout في la Tunisie، ماركة اللي كنت تشوفوا les produits تاعها تشبه les produits بزاف تاع كوندور في l'Algérie، عندها presque la même chose وراهي دايرة انت صافي. السلام عليكم الاولى، السلام عليكم. مرحبا بكم les Algériens et tout le monde في KBK TV. الله يحفظك، merci beaucoup. Alors ال iQ كيفاش قصتها؟ صافي من 2015 ياك؟ هي من 2015 في تونس، هي c'est une marque اماراتيه موجودة في 8 بلدان في العالم العربي الكل، موجودة في تونس، في مصر، في المغرب، في ليبيا، في الاردن، في اليمن وفي السعودية. Très bien. بصح كيفاش en 2015؟ انا سقسيت خاطر انا عندي بزاف تاع les abonnés الحمد لله تاع KBK TV في la Tunisie، بزاف تاع les abonnés عندهم هاد la marque، c'est-à-dire كان كاين des marques قبل، كيفاش انتيغريتو بالخف والناس ولاو داروا فيكم confiance؟ و j'ai remarqué باللي عندكم بزاف تاع les produits، c'est-à-dire عندكم la gamme من الحاجة الرخيصة في السومه حتى ال meilleure qualité، كيفاش؟ احنا والحمد لله on offre لل consommateur tunisien toute la gamme اللي يستحقها في ال téléphonie mobile. في ال feature phone on a 9 modèles اللي qui répondent les besoins الكل، من 39 دينار حتى يكشي لل 79 دينار. وبالنسبة لل smartphones في les catégories الكل، في 3G اللي في 4G، à partir de 129 دينار حتى يكشي ل moins de 500 دينار. À peu près en euro ولا en dollar باش نعرفوا؟ À peu près en dollars, à partir de 40 dollars مليحة jusqu'à 150 dollars. بصح علاش نشري iQ؟ علاش؟ شي الحاجة اللي كاينه في iQ ما كانش في تليفون اخر surtout في la Tunisie؟ احنا في تونس نقولوا نحبوها سباقه وجرايه وما تاكلش الشعير. هذا الكل تلقاه في تليفون iQ، la bonne qualité، les bonnes configurations، تليفون un smartphone تلقى فيه كل شيء avec le meilleur rapport qualité prix في ال marché tunisien. Presque خاطر انا عندي j'ai un Condor A8، presque هذا كيما هذا Condor A8، شو الشبيه تاع في la Tunisie؟ ها هو الشبيه نتاعو. واش هذا؟ C'est le iQ U1. La même chose، presque la même chose. هذا algérien، montage algérien، وهذا tunisien، بلاد وحده لا؟ اه oui، بلاد واحده. Alors هذا c'est هذا ال produit هذا، فهمني علاش. هذا c'est un smartphone 5.5 pouces Full HD quad core، 3 giga de RAM، 16 giga de stockage، caméra 13 mégapixels من تالي، 5 ميجا بيكسل من قدام. Les caméras نتاعو c'est la même caméra utilisée par le plus grand constructeur de téléphonie mobile في العالم. La RAM نتاعو aussi c'est de la même RAM utilisée par les grands constructeurs في العالم. ال fingerprint نتاعو ب 10 صوابع، معناتها c'est le bon téléphone وابصم بالعشره. ابصم بالعشره، يعطيك الصحة يا خويا، merci beaucoup، الله يعطيك الصحه. ان شاء الله la marque تاعكم تزيد تزدهر وان شاء الله تزيد تتطور. وش تقولنا surtout pour les abonnés تاع KBK و surtout les Algériens؟ نقول لهم مرحبا بكم في تونس، الجزائرية والتوانسه خاوه الحمد لله، الحمد لله، وان شاء الله iQ يجيكم للجزائر très bientôt. آه الله يجيب الخير، merci beaucoup، يعطيك الصحه، يعطيك الصحه، سلام. Our souls and intertwine when it comes to you. Don't be blind. Watch me speak from my heart when it comes to.